بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi, daxel n tmurt, berra i lɣerba, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. Akka i d-uɣalen i tikkelt nniḍen ar tedwilt-nwen tacerɛit, n waṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri. Ad nesqerdec tin s tussna, tin lmeɛna, s wayt-nwen i tceggɛem yal ddurt, i yessenfɛen lɛamma n lɣaci deg-sen. Ad ken-ncekker deg tazwara ddeqs, ddeqs, ɣef leɛnaya tameqqrant i d-terram, d ayen i d-yettbanen s warrat-nwen. Nekkni, ncallah, newwet lǧiha-nneɣ afud bac imseqsiyen i d-tceggɛem akka, ad afen lewjabat imeɛnen ay ssenfɛen s-sen kunwi d-iceggɛen akked widak i yeṭṭafaren nnuba-agi. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, i tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k ar tedwilt-agi. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. Ad nebdu kan akka bla leɛḍil, xaṭer ussan i d-iteddun, teddu-d lmunasaba-nni taɛacurt, yerna nekkni taɛacurt di tmurt-nneɣ tettɛedda d yiwet terkent tanaṣlit i tneslemt-nneɣ, terkent n leɛcur neɣ zzakat, ayen d izref d lḥeqq n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef lɛibad i d-ikerrem s cci akk s udrim i izaden ɣef winat i ilaq ad issufeɣ umdan ineslem. Sswal amezwaru, kan akka ad neṭṭeɛ nekcem lmunasaba-agi, gma-tneɣ Yusef, i tmurt-inna n Kanada. I tmurt n Kanada, lmunasaba, ad ncekker akk aytmaten-a yellan i lɣerba, i Kanada, neɣ i Marikan, neɣ i Fransa, neɣ i Langliz, akk i tmura, ay nceggeɛ s warrat-nsen, i nceggeɛ sslam-nsen, i nceggeɛ aceggeɛ-nsen, ad ten-ncekker ddeqs, ddeqs. U ncallah dagi aɣ-yeǧǧen ad nkemmel ixlaṣ-nneɣ, nniya-nneɣ ad teṣfu akteṛ, yerna ad nexdem lmeǧhud akteṛ. Gma-tneɣ-agi Yusef i Kanada yesteqsay-d, yenna-k acu lḥikma, acu sser, acu sser yellan mi Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iferḍ-d zzakat-agi, iferḍ-d leɛcur. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, akka i d-tenniḍ, ncallah ad ncekker ugad-agi, yeɛni, i d-yettawin isteqsiyen ɣef ccerɛit, i wakken ad issinen amek i qqaren ayen i d-yenna Rebbi d Nnbi ucbiḥ, ayen i d-yewwi n ddin, tafat, i wakken ad ltazmen, ad xedmen ayen i zemren. Rebbi akka i d-iqqar. Yella lḥaǧa d lferḍ, yella lḥaǧa d ssunna, am temsalt-agi amek, yeɛni, i d-tezwareḍ awal, d tarekkint, yeɛni, d tagejdit n ddin, umi qqaren zzakat-agi, leɛcur. Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim, aṭas n layat anda ihder-d ɣef zzakat, ɣef tẓallit, iqqar-d ineslem d win yettẓallan, d win yessufuɣen leɛcur, wagi d ineslem, ur yezmir ad yili d ineslem ma yella ur yumin ara, ur yumin ara s urekkint-agi, ur ikemmel ara lislam-ines, ixuṣ mliḥ, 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 ur yezmir ara ad iferreq gar tẓallit akked leɛcur. Xaṭer tagi mačči d ṣṣadaqa. Ma yella yebɣa yiwen ad tt-issufeɣ, ad tt-issufeɣ, ma yella yebɣa ad tt-yeǧǧ, ad tt-yeǧǧ. Tagi d am tẓallit, ur ilaq ara yiwen ad tt-yeǧǧ, mačči d nnafila, d ṭṭhur, d lɛaṣer, d lwaǧeb fell-as. Tamezwarut, akka i d-nnan imezwura. Lḥikma tamezwarut, wakken yiwen ad yili d ineslem, d ineslem aḥeqqani, axaṭer Nnbi ucbiḥ, asmi d-ihder f lislam, yenna-d: بني الإسلام على خمس. Yettwabna ddin islami ɣef xemsa tigejda. Yenna-d: ccahadatan, yeɛni ad icehhed lɛebd s liman, s Rebbi, s Nnbi ucbiḥ, ad icehhed belli Rebbi yella, d i t-id-ixelqen, u ad yeẓẓal, وإقام الصلاة, ad yeẓẓal i Rebbi subḥanahu. Tigejda tis tlata, وإيتاء الزكاة. Atan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, yebna ddin-agi, yesɛa lsas, tlata lumuṛ, llant xemsa, illa ad d-yernu Remḍan, ad d-yernu lḥeǧǧ, win izemren, walakin tagejda tis tlata, mbeɛd ccahada, mbeɛd taẓallit, ad d-yas leɛcur. Ɣef wannect-agi, lḥikma tamezwarut, wakken ad yili lɛebd d ineslem i Rebbi, xaṭer lislam acu-t? Huwa listislam, yeɛni ad tḍuɛeḍ Rebbi subḥanahu. Ma yenna-d xdem lḥaǧa-agi, ilaq ad tt-txedmeḍ. Ma yenna-d eǧǧ lḥaǧa-agi, ad tt-teǧǧeḍ. Wagi d lḥikma tamezwarut. Lḥikma i d-qqaren imusnawen imeqqranen belli zzakat-agi neɣ leɛcur-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessefhem-d deg yiwen n lḥadit-ines, yiwen n umeslay-ines, belli Ṛebbi yettnerni idrimen ay yessufeɣ yiwen ma yella yessufeɣ ayen mačči d lḥeqq-is, d azrif amek i d-nniɣ, n imeɣban, d azrif n Ṛebbi i wakken ad t-nefk i imeɣban. Axaṭer Ṛebbi yeḥwaǧ ara idrimen-agi, ar imeɣban ara ruḥen, إنما الصدقات للفقراء والمساكين وابن السبيل, yeɛni Ṛebbi subḥanahu yenna-d wagi d lḥeqq, d azrif n imeɣban, n wid ur yesɛan ara, wid yeɛni ixuṣṣen, wid d igujilen, ulac win ara iṣerfen fell-asen. Yeɛni, wagi ma yella yessufeɣ-it, ad yennerni idrimen-is. Wagi d Nnbi ucbiḥ i d-yenna. أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة. حصنوا أموالكم, ama d-ini Nnbi ucbiḥ, ḥerzet, ḥerzet idrimen-nwen s leɛcur. Ad ten-nẓerreb. Ad ten-nẓerreb, ad ten-nḥeṣṣen, ulac win ad d-yasen ad ten-yawi. Iwakken ad nḥafeḍ, d aḥafeḍ. Yeɛni, yenna-d ḥerzet idrimen-nwen s wacu? S leɛcur. Idan ma yella tessufɣeḍ leɛcur, ay amdan i yesɛan, yeɛni yewweḍ iwakken d lwajeb fell-as, i yesɛan imelyanen, yeɛni amek i qqaren tura, iwakken ad iḥafeḍ, tḥafḍeḍ, tḥerzeḍ ɣef idrimen-ik, Nnbi ucbiḥ yeqqar-d: حصنوا أموالكم بالزكاة. Yeɛni ḥerzet idrimen-nwen, ay amdan, ay ineslem, s leɛcur. Ma tessufɣeḍ, Rebbi ad iḥrez fell-as. Yerna-d yenna-d: وداووا مرضاكم, dawiw, yeɛni imuḍinen-nwen, s wacu? S ṣṣadaqa. Ad twaliḍ amek amuḍin, iwakken Rebbi ad d-isers ddwa, ccfa, ma tessufɣeḍ ṣṣadaqa. Lḥaǧa, yeɛni, igerrzen mliḥ, mliḥ, wa leɛcur, atan lḥikma-ines, atan lḥikma tamezwarut, atan ɣef Rebbi i tt-id-yenna. Wagi wis sin. Wis tlata, qqaren-d imusnawen imeqqranen belli zzakat-agi leɛcur-nni tettṛebbi tanefsit n lɛebd, tessizdig tanefsit n lɛebd. Afiɣer? Qqaren ma nwali akkagi tura Rebbi, lɛibad-ines ixelleq, iferreq, ad d-iqqaren, yella yiwen d amerkanti. Yella wayeḍ, yeɛni, d ameɣbun, d ameɣbun, d ameɣbun, d lfaqir, d lmiskin, ur yesɛi ara. I sin sɛan lehlak tanefsit. Ma d amerkanti yesɛa lehlak n ccuḥ, amecḥaḥ, akkagi nnefs tebɣa ara ad tessufeɣ ayen i d-yewwi s leɛtab. Yewɛer ad tessufɣeḍ lḥaǧa i d-tewwiḍ s tidi-inek. Ɣef wannect-agi, lehlak i tesɛu tanefsit d ccuḥ, ad yuɣal d lbaxil, ad yuɣal, yeɛni, d amecḥaḥ, ur yettak ara. Idrimen yellan ttawin lɛebd ad yesɛu lehlak-agi. Wagi ma yella d amerkanti. Lehlak i yesɛu ameɣbun, win, yeɛni, amelliẓ-agi, win yesɛan ara, d lḥasad, leḥsed. Ma iwali yiwen yesɛa, ad t-iḥsed. Idan Rebbi yebɣa ad idawi s sin lehlakat-agi. S wacu? S leɛcur. Leɛcur ad idawi s sin lehlakat. Idan yessizdig tanefsit n lɛebd. Iwakken amerkanti-agi ad yesɛu ṛṛeḥma. Ma yessufeɣ, Rebbi ad t-yettṛebbi, iwakken ad yesɛu ṛṛeḥma ar umeɣbun. Ma yessufeɣ akkenni, ad yettṛebbi iman-is. Ad yuɣal ur iɛebbed ara idrimen, ur iɛebbed ara iṣurdiyen, ad yuɣal, ma yessufeɣ, ad yuɣal iḥemmel ameɣbun-agi, ad t-iwali s tmuɣli n ṛṛeḥma. Akkagi, yeɛni, yiwen ubrid, kul aseggas ma yessufeɣ leɛcur-agi, ad yuɣal ad iṛebbi iman-is s wacu? Ad yuɣal d lkaṛem. Ad iṛuḥ cceḥ-nni i yesɛa, ad yuɣal mačči d lbaxil, mačči d amecḥaḥ, ad yuɣal d karim. U lfaqir-nni, win akken ameɣbun-nni, ad yuɣal ad s-iṛuḥ leḥsed, ad s-yini lḥemdullah, voilà, ad s-d-ibarek Rebbi idrimen-is. Ad yuɣal ur yeḥsad ara. Akkagi ur iḥun fell-i. Ad iḥun fell-i. Akka, ad yuɣal ad iḥemmel, ad d-tas tezmert, ad iṛuḥ. Akkagi Rebbi yettṛebbi idan tametti, yeɛni la société. Ad tuɣal d yiwet twacult. Ad yuɣal yiwet twacult, ama d amerkanti, ama d ameɣbun. Wagi wis tlata. Wis ṛebɛa, Nnbi ucbiḥ iqqar-d leɛcur d tawwurt ar lǧennet. Tawwurt n lǧennet d leɛcur. Bac kan ad nwali kan, aṭas n lumuṛ i yellan ɣef leɛcur-agi. Rubbama yiwen yefhem idrimen, sufeɣ-iten aṭas n lumuṛ. Acu i d-yenna Nnbi ucbiḥ? Iqqar-d: أيها الناس, deg lḥadit-agi newwi-t-id aṭas iberdan. Iqqar-asen: أطعموا الطعام. أطعموا الطعام. Ččet imeɣban, a wid yumnen, ay imdanen, mačči ay imdanen, أيها الناس، أطعموا الطعام وصلوا الأرحام. Daymi yettɛawad Nnbi صلى الله عليه وسلم, xaṭer d awal igerrzen annect-agi. Yenna-d, mbeɛd mi yekfa lḥadit, acu d-yenna? تدخلوا الجنة بسلام. Iwakken ad tkecmeḍ ar lǧennet. وصلوا والناس نيام. Naɛam, lḥadit, yeɛni, yewwi-d aṭas n lmeɛna meqqran. Walakin s tewwura n lǧennet, أطعموا الطعام. Idan leɛcur, qqaren-d lɛulama imusnawen, d tawwurt ad d-tfetḥeḍ ar lǧennet, ad tkecmeḍ. Idan leɛcur-agi ad k-isekcem ar lǧennet, ay amdan, ay ineslem, ma tessufɣeḍ akkagi ar umeɣbun, tḥenneḍ fell-as, tesɛiḍ leḥnana, tesɛiḍ ṛṛeḥma, tessufɣeḍ idrimen-ik iwakken ad ččen imeɣban, ad ččen igellilen, aql-ik Ṛebbi ad k-yessekcem ar lǧennet, d tawwurt ar lǧennet, wagi wis ṛebɛa. Wis xemsa, qqaren-d imusnawen, iwakken ad neckeṛ nniɛma i ɣ-d-ifka Ṛebbi n idrimen. Wagi d nniɛma, yiwen yesɛa, yiwen ur yesɛi ara. Keččini tesɛiḍ nniɛma-agi, wala ṛubbama wayeḍ yesɛa nniɛma n ṣṣeḥḥa, tudert, yesɛa yeɛni tazmert, yesɛa yiwen nniḍen dderya. Dderya aṭas. Nniɛma aṭas, yeɛni, n Ṛebbi subḥanahu. Amek ad neckeṛ Ṛebbi, yeɛni, nniɛma-agi? Qqaren-d imusnawen, Ṛebbi ma ak-d-ifk idrimen, ccukr n nniɛma s idrimen, mačči s wawal. Awal ad tcekkreḍ, yeɛni, amek i qqaren kini tura, Ṛebbi s lḥaǧa i k-d-ifka, ifka-k-d iles, ifka-yak-d, yeɛni, lǧetta-agi ad tẓalleḍ i Ṛebbi, ad trekɛeḍ, ad tseǧǧdeḍ, i idrimen. Idrimen, ilaq ad tcekkreḍ Ṛebbi s idrimen. Ad tessufɣeḍ leɛcur. Qqaren-d imusnawen, ccukr, cukr nniɛma, akkagi ur tettruḥu ara nniɛma. Ma tebɣiḍ nniɛma ur tettruḥu ara, ad tcekreḍ Ṛebbi i k-d-ifkan nniɛma-agi. Ma tessufɣeḍ leɛcur, iban Ṛebbi ɛezza wa jalla ad k-id-iwali belli tcekreḍ, terriḍ-as azal i Ṛebbi subḥanu, tefkiḍ azal i yimeɣban, u Ṛebbi ɛezza wa jalla ad icudd nniɛma-agi, ur k-tettruḥu ara. Taneggarut i d-qqaren imusnawen, kadalika zzakat-agi, qqaren ukan kul lɛebd, amdan ineslem, ad isuffeɣ leɛcur, wala rubbama ur nettaf ara igellilen, kul yiwen ad isuffeɣ, xaṣṣatan wid i yesɛan aṭas. Yeḍra wayagi, zzman n Sidna Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz. Swaswa, d tinna i yellan, ruḥ ad t-id-kemmleɣ, i wakken ad d-iniɣ n ṣṣeḥ, yuɣal iɛalej, yeɛni yewwi-d ddwa i tmetti, i la société, c'était une solution, amek i qqaren, d ddwa i igellilen. Kul yiwen ad isuffeɣ, igellilen ur ttilin ara. U ad tenqes, ad tenqes takurḍa, ad uɣalen medden ur ttakren ara, axaṭer sɛan acu ad ččen. Aṭas ad nekkes kra, yeɛni uguren, kra axeddim, akkagi, axeddim, atan tura amtiq-agi tura yezmer, azekka, wagi as-yefk, wagi as-yefk, yezmer ad yexdem mecruɛ, mecruɛ akkagi ad yessali. Idan lḥikma ad nettwali lfeḍl n leɛcur, mačči d yiwet, mačči d snat, mačči d tlata. Yeɛni newwi-d waḥed xemsa neɣ setta, yeɛni n lḥikam, belli leɛcur-agi mi t-id-icreɛ Sidi Ṛebbi subḥanu, d lḥaǧa yelhan mliḥ, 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 ama i keččini ad d-tuɣal lfayda i iman-ik, lfayda i tmetti, i la société, lfayda i yimeɣban, lfayda, yeɛni, i twaculin, i twaculin ad qerbent, ad d-nenna ad yili gar imeɣban akked wigad imerkantiyen, u ad nṛebbi amek i lumma leɛcur-agi. Yeɛni lḥaǧa pratique, ad yeqqar, mačči d awal kan, axaṭer wagi ma tessufɣeḍ lḥaǧa, d lḥaǧa, yeɛni igerrzen mliḥ, mliḥ, i d-tefka tacerɛit-nneɣ i wakken ad nqerreb ɣer Ṛebbi subḥanu. Nekk, yeɛfu Ṛebbi, a Ccix Ɛebderreḥman, ad zegdeɣ kan, yerna lbaraka tameqqrant akk i d-iǧɛel-itt Ṛebbi subḥanahu deg winnat. Ticki ad d-iwelleh akken yiwen n lmalaykat, netta d sin lmalaykat. Ad iwelleh ad s-yexdem ddeɛwa lxir idumen. Ticki ad d-iqqar akken, d ayen i d-iṣaḍ ujmiɛ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad k-idɛu yiwen n lmalayka, ad k-iqqar: اللهم أعط منفقا خلفا. خلفا. Meɛna, ay dɛu Ṛebbi, d lmalayka, mačči d lɛibad, wagi d lmalayka, ay dɛun wagi yettṣeddiqen, wagi yessufɣen leɛcur, wagi ur yettesman, ad d-nini a Ṛebbi, efk-as, xlef-as i wagi, i wagi yettṣeddiqen akka. اللهم أعط منفقا خلفا. Xlef-as i wagi inefqen akka, yessufɣen idrimen. Walakin ma yella yettcuḥḥu, u yekfer akk s leɛcur-agi, ayen ad s-yezwir, yella lmalaykat nniḍen, ad s-yedɛu yir ddeɛwa, ticki yeqqar: اللهم أعط ممسكا تلفا. Win iḥerṣen, ḥetta ayla n Ṛebbi, izref n Ṛebbi, lḥeqq n Ṛebbi, idrimen-is, axaṭer i ddunit-agi, imi d-ikcem, ikcem-d s ifassen-is ferɣen, ad iffeɣ s ifassen-is ferɣen. Meɛna d iḥerci. Ukyis d winna yesnemmir. Ur tessaweḍ armi zerf-agi, lmalaykat ad k-idɛun, ad k-yeqqar: اللهم أعط ممسكا تلفا. Ad k-iseɛreq akk kulci. Yerna dagi, a Ccix Ɛebderreḥman, tagi atan nettwali-tt i lɛibad. Nettwali-tt. Wid i iḥerzen lmal-nsen, cci-nsen, s leɛcur, s ṣṣadaqa, leǧwameɛ neɣ ɣir leǧwameɛ, lḥemdullah. Lḥemdullah. Cci-nsen ma yenqes. Yeɛni, d ixber icbeḥ n Mẓaẓen. ما نقص مال من صدقة. Ulac akk ur tenqes ara. Mi wiyaḍ-nni, incallah, Sidi Ṛebbi subḥanahu ad ɣ-d-iwelleh s tiwwura-agi. Deg wayagi daymen ad nkemmel, gma-tneɣ Lbacir, i Tizi Uzzu, iseqsay-d acu n lɛuquba win ur yessufɣen ara zzakat. Xaṭer dagi deg umezruy amezwaru, deg umezruy, yeḍra wayagi. Yeḍra. Xaṭer ayen iḍerrun tura, yesɛa later-is. Yesɛa later-is. I d-yezwaren deg umezruy, sin umezruy. Kan dinna ad d-ikker yiwen uṣeḥbi, i d-yettwarebban gar ifassen n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad d-iqqar ur ssufɣeɣ ara zzakat, xaṭer ttakeɣ-tt i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Barak Llahu fik a Lḥaǧ. Ɣef wannect-agi, n ṣṣeḥ, mi d-nenna yemma lḥaǧa yelhan, Ṛebbi yerra-t d lsas n ddin, ur ilaq ara lɛebd ad t-nekkes, neɣ ad t-nremplasi s ḍḍara'ib-agi, s leɣrama, neɣ s les impôts, yeqqim ila yawm lqiyama. Axaṭer-nni d azrif i d-nenna ay iruḥen ar imeɣban, ar igellilen, ar igujilen, ar wid ur yesɛan ara, ar wid, yeɛni, iberdan, gezmen iberdan ulac s wayar, yeɛni, wagi ad yeqqim, zzakat-agi, leɛcur, ad yeqqim arama d yawm ddin, 14 n leqrun, mazal medden ttzekkin, bac nwali.